Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, enolla onorálla aziya kessú Malaysiar hóbor loiyaré aigiyé. Añí onoráre cúruttu dóra zanai dir. Kessú hóbor asé dé, guragara bái boinain de nohúnileyó faribá, onorá fotó sailé ótfor. Toi kiyólla hoilé, zoruri mikká de sólla bóli onoráre añí zanai dir dé, hás gorí Malaysiar eriya buijjóne. Aziya tarík óilde 6 tarík, 7 mac, 2024, din óilde cónibar. Ar hóbor iín Malaysiat bicí aziya viral óiye dé endilla hóbor. Zibá niki Jabatan Immigration Malaysia asé dé asé, Malaysiar immigration or torfóttu endilla ekkán hóbor nelaiyé, onoráre ziyán niki añí daháidde asé, fotó mazé dekódde asé, buijjóni, dóriyoré honó fua noforór, dhemak olaré buzí farór. Buijjóni, hon zagat, hondilla zagar hóbor. Toi endilla soledde Julai mac ibár 4 taríkor din endilla Malaysiar immigration or torfóttu añcthoán háñsa-háñsi endilla zagar mazé zaiyóre operation solaiyé, fotót dekódde endilla zaga ari. Buijjóne? Toi ziínor mazé niki Sawan location, ziyán niki Jalan Pudu hoiyóre Kuala Lumpurot asé, yar baade Kampung Subang hoiyóre ziyán niki Shah Alamot asé, buijjóniya, yar baade ziyán niki Bandar Puchong asé, eriya Bandar Puchong mazé ekkán, yar baade ziyán niki Taman Andalas Jaya hoiyóre asé, yar baade ar ziyán niki Taman Bayu hoiyóre asé, ziyán ar Klang Sentral mazéyo, buijjóniya. E zaga añí nam dóijji dé ín bekkúnor mazé Julai macor mazé endilla uggúa operation solaiyé ítara dinor 1 baze 45 minitottu dóra cúru goríyoré, buijjóne ziya, endilla hoyek departmentottú miliyóre, especially ziyán niki Putrajayar immigrationor department asé dé asé, ítara loi mili. Toi ítara ze operation solaibólla giyé dé asé, onorá dekódde yá, e manúic ókkole endilla mani ken hoó, cánti tuaito zadde eriya, buijjón, ocántir manúic, otfo otfo fotó dekíle. Toi endilla íinor babote zani baade ítara hókumotor torfóttu dui háfta háñsa-háñsi ki goijjé, íinoré follow goijjé. Follow gorí baade ahírittú mani ken hoó, Julai mac ibár 4 taríkor din operation zibá asé dé asé íba solaiyé dé eriya. Ítara ze operation íba solaiyé dé asé íbar mazé bóle 32 maiyafuain Indonesiar, yar baade ar 11 maiyafuain Bangladecitta, ar añcthoá maiyafuain Vietnamor, ar sówa maiyafuain óilde Indiar, háñttowa morotfuain óilde Bangladecitta, ar duwá morotfuain óilde añárar Myanmaror, yar baade ar uggúa morotfua óilde Indonesiar, ze tarár boic óilde 17 bosórottú dóra dóriyoré 56 bosóror dormiyanor mazé. Sáñte sáñte Malaysiar decitta háñttowa morotfua uggúa maiyafuaré giraftar goijjé, ze tarár boic óilde 23 bosórottú dóra dóriyoré 65 bosóror dormiyanor mazé. Total bekkúne 75 gúa maincóre ítara giraftar goijjé, yián hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Buijjóne ziya, te eçé ítara mani ki nohó, tahkikat gorí baade document wagaira dhoilla boilla sek goijjé, aksoriyot eçé bekkún. Toi ín sek gorí baade ítarattú ziín gorón asé ín goijjé, toi mani gair kanun eriya. Toi yar baade eçé bóle ítarattú endilla 1750 thiañ faiyé, yar baade ar kessú laptop faiyé, baade computer faiyé, mobile faiyé, buijjóne ziya, toi yar baade ar kessú eçé mani aram tuaitó giyé dé endilla manúic ó faiyé, morotfuain ziín asé eriya, especially añárar Bormaiya duizon, yar baade ar kessú mani arekkán decór onoráre hoiyí dé yián eriya, buijjóne. Toi ítarar torfóttu, hókumotor torfóttu tahkikat goríyoré luwat faiyé dé, ítara ziín niki manúic ókkol eçé customer ókkol zar, morotfuain ókkol, maiyafuain íinoré eçé, buijjóniya, íinoré ítara social mediar platformoré estemal goríyoré mani ítara gair kanuni hóraf hóraf ham ín goré dé eriya, buijjóne. Zendilla niki endilla WhatsApp asé, Telegram asé, Imo asé, endilla dhoilla boilla applicationor mazé mani contact gorí baade ítara zaga íinor mazé mani kamara ókkol bára goré, matá gona Malaysiar ringgit thiañ 100 thiañttú dóra dóriyoré 400 thiañ háñsa-háñsi diya foré bóle 1 góntalla sirif. Buijjóniya? Te hér yar baade ar añí bec hoibólla nosair. Toi ziínor mazé niki añárar Bormar decitta morotfuain ó asé duizon, buijjóniya? Toi onoráre íin añí hoibólla kiyólla saidde yián hoddé hoilé, íin dhemakola ziín niki asé dé asé, ítararé bec goríyoré huá noforér, añí íin kiyólla hoóidde. Buijjóniya? Toi sirif Allaye dure rakók bekkúnoré ínottú. Eddur hoiyúm deri añí. Te hóbor yián baade bái, enol endilla aró añctho doccán hóbor asé, ziínoré añí adá minit, adá minitor bútore onoráre buzái diyum. Te foila cúrut hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar Pahangor ziyán niki Daira Kuantan asé, yíanor mazé Jun macor 30 tarikor din ítara uggúa operation solaiyé bóle, ze operation solar mazé 160 háñto bade híta maincóre sek goijjé. Endilla bekanuni document sára luwat faiyé de endilla 34 gua maincóre ítara gireftar goijjé hoiyóre leikké. Toi yar bade onorar muúntu añí arekkán hóbor diyum de degór, yián óilde zibá niki JB Central hoiyóre asé de asé, yiánor mazé onora eçé dekódde ziín manúic, mani éçe bútore ítara bekkúnoré sek goijjé de eriya. Ín bekkúnoré sek gorí baade bekanuni document sára luwat faiyé de endilla éçe tin zon dekódde ya, ítararé ítara gireftar goijjé en hoiyóre leikké. Yar baade onorar muúntu arekkán diyum de dekóra, iín bekkún e macór mazé buijjó né, soledde Jun macór 2 taríkot, 3 tarík, 4 tarík inor mamela ariya buijjó né. Te ziyán niki Taman Jaya, Taman Senai Jaya hoiyóre ziyán niki asé de asé Johuror mazé, e Taman Senai Jayar mazé zaiyóre ítara uggúa operation solaiyé, ze operation solaiyé de éçe háñtto maincóre luwat faiyé. Háñt zon manúic iínoré sek gorí baade bekanuni luwat faiyé de endilla sówa maincóre gireftar goijjé hoiyóre leikké. Yar baade onorar muúntu añí arekkán foto diyum de dekór, ziyán niki ódode Taman Senai Jaya hoóde ziyán asé, yíanor mazé ódode iín ó, buijjó né? Toi ítara zai baade onora dekódde zaga yíanor mazé añcthowa maincóre sek goijjé bóle, añctho zon manúic iínoré sek gorí baade bekanuni document sára luwat faiyé de endilla fañssúa maincóre ítara gireftar goijjé. Buijjó né ziya? Toi ódode yiáno onora dekódde yián eriya soledde Jun mac yiánor 3 taríkor din. Yar baade onorar muúntu añí arekkán hóbor diyum de dekór, yián ódode, ziyán niki Taman Senai Jaya hoiyóre asé de asé ódode Johuror mazé eriya buijjó né. Toi dekódde zaga yiánor mazé zaiyóre ítara no zon maincóre sek goijjé. No zon maincóre sek gorí baade endilla document sára gair kanuni bekanuni luwat faiyé de endilla tinnúa maincóre gireftar goijjé, en hoiyóre ítara eçé hóboror mazé leikké. Toi hóbor yián ódode 3 taríkor din e macór. Yar baade onorar muúntu añí arekkán hóbor diyum, yián ódode ziyán niki Taman Senai Jaya hoiyóre ziyán niki Johuror mazé asé de asé, yiánor hóbor. Toi dekódde zaga yiánor mazé ítara total 19 maincóre sek goijjé. 19 zon maincóre sek gorí baade bekanuni endilla document nái de endilla maincóre 17 zonoré gireftar goijjé ítara buijjó né ziya. Ódode yiáno Jun mac yiánor 3 taríkor din. Yar baade arekkán hóbor diyum onorar muúntu, yián ódode Taman Senai Jaya hoiyóre ziyán niki Johuror mazé asé de asé, e yiánor hóbor. Toi yiánor mazé ódode ítara 14wa maincóre sek goijjé bóle, 14 zonoré sek gorí baade 12 zonoré gireftar goijjé. Kessú manúic ókkol dhoilla boilla zagar mazé lukaibólla kucíc goijjíl, basi no fare. Ódode Jun mac yiánor 3 taríkor din. Yar baade onorar muúntu añí arekkán hóbor diyum de dekóra, yián óilde Johur Barur mazé ziyán niki Batu Pahat asé de asé, Batu Pahator hóbor eriya. Te Batu Pahator mazé endilla ekkán kilangor mazé zaiyóre immigration or torfóttu endilla háñtto maincóre sek goijjé, dekódde iín eriya. Háñt zon iínoré sek gorí baade bekanuni tinnúa maincóre ítara gireftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade onorar muúntu añí arekkán hóbor diyum de dekóra, yián óilde ziyán niki Mersing Kanan hoiyóre ziyán niki asé de asé, Mersingor mazé eriya. Toi dekódde zaga yiánor mazé bóle ítara zaiyóre sairgúa maincóre sek goijjé. Sair zon maincóre sek gorí baade bekanuni endilla honó document tocument nái de endilla maincóre, duwá maincóre ítara gireftar goijjé. Toi ziín niki Malaysiar mazé endilla gór duar bané duwa, endilla manúic eriya buijjó né. Toi yián óilde soledde Jun macór 2 taríkor din óiye de mamela. Toi yar baade onorar muúntu arekkán hóbor diyum de dekóra, yián óilde ziyán niki Taman Nusantara hoiyóre ziyán niki asé de asé, Johuror mazé, Taman Nusantarar mamela ariya buijjó né, ziín niki Keddai Runcit asé uwa, Keddai Runcit kúille de endilla ekkán duanor mazé zaiyóre duwá maincóre sek goijjé. Dui zonoré sek gorí baade endilla honó document sára luwat faiyé de endilla ek zonoré gireftar goijjé hoiyóre leikké. Yar baade onorar muúntu añí arekkán foto diyum de dekóra. Yián ódode ziyán niki Mersing Kanan hoiyóre asé de asé, Johuror mazé, Mersingor mazé eriya buijjó né. Toi endilla total 11wa maincóre ítara sek goijjé, onora ziín foto mazé dekódde asé eriya. Toi 11 zon maincóre sek gorí baade endilla document sára luwat faiyé de endilla duwá maincóre ítara gireftar goijjé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yián óilde soledde Jun mac yiánor 2 taríkor din endilla gór duar building wagera bané de zaga zaiyóre solaiyé de eriya. Yar baade onorar muúntu añí arekkán hóbor diyum de dekóra, yián óilde endilla ekkán restaurant or mazé Batu Pahat asé duwa, Batu Pahator mazé hánar duanor mazé zaiyóre ítara sek goijjé de 10 zon maincóre. 10 zon maincóre sek gorí baade endilla honó document tocument nái de endilla luwat faiyé de endilla tinnúa maincóre ítara gireftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yián óilde soledde Jun mac yiánor 1 taríkor dinor mamela. Te hér bái, ene ókkol acá gorí onora buzí faijjó, añí sirif onorare ze ze zagar hóbor buzái diyé de asé, zaga ínor mazé be operation soledde no, fura Malaysiar beci zaga ókkolor mazé endilla soledde asé. Cóñço cóñço, cóñço cóñço zagar mazé dui sair zon, fañs zon zai zaiyóre sek ókkol gorédde. Toi ín honor wajó óilde kessú maincólla mardut, buzáiye buzí tani loiba deri. Assalamu alaikum.